Гьа, квез вич авуна хийирар хьурай, лезгияр. Ихьтин са шейни чӀугуна гьа за, икӀ са хийир жеда. Гьар хуьруьз хтайла, диде-бубадиз куьмекин са чӀехи саваб я. Гьа, ина за кӀвал аквазма квез. Гьи кӀурар кьуна, яд гъана кӀанзава, яд хтягь хьанва. КӀвале, ина булахдал фин. Гьа хтана, ана-аниз хтана, жувалай элкъуьриз гана, ахпа са шейни тавуна, са кӀвалах тавуна хъфин. Им диде-бубадиз гьуьрметсузвал я. Жи диде-бубадиз чна чан аламаз гьуьрметна кӀанзава хьи, амма гьуьрмет, гьикӀ лагьай, гьуьрмет лагьай гьисабун патахъай Аллагьди гьам кьабулда гьа береда. ТахьайтӀа кьабулдач. Има жи булах я, ина яд авайди я садеже. Яд ахъаз тунвайди хьи, давда кьун кӀурал лугьуз. Агь, я Аллагь, хъайи кван. Гьа, яд ава. АтӀурай. Гьа, вуч лугьузвайтӀа, диде-бубадиз гьуьрмет авун чӀехи саваб я, чӀехи ибадат я. Абуруз гьуьрметна кӀанзава чна иззетнамаз. Наз диде-буба аматӀа, гьуьрмет ая, абуруз куьмек ая. Гьар хтайла са кӀвалах ая, са кӀвалах тавуна хъфимир патарик. Гьа диде-бубаяр авачирбурни авайди я. Ахпа кьейидалай кьулухъди адан сирал, ам цӀехни лугьуз, чуьквер цӀехни лугьуз, а сирар чӀехи авуна лугьуз, сирар кьил кӀевна лугьуз. Кьейидалай кьулухъди гьуьрмет авуна са аман авач, са хийирни авач. Рекьидалди, абур и дуьньядилай фидалди абуруз гьуьрметна кӀанзава. ТӀилатӀа абуру чун чӀехи авунва, чун четин вахтара чаз поддержка ганва. Гьа чукуна диде-буба чна садан рикӀелай алудна кӀанзавач. Има жи магьледин булах я. Кьве кӀвални акъажиз тукӀун. Им кӀвалзавай кьве чӀуз вегьез жезвач. Абур а дишегьлийри, а дидейри, абур гьикӀ тухузватӀа и кӀурар кьве чӀуз вегьена. Пара четин шей я. Кулал ман кьве чӀуз туна кьуьнин. Има са айлай чӀал туш гила за жув къалурун патахъай за чӀугунва, габурда за куьмекзава ва. Яни куьмекзава, но има са пример хьиз, иншаллагь, квез куьмек тийизвайбуруз, къадир чин тийизвайбуруз са кьве гаф хьтин лугьузвайди. Сагърай куьн, Аллагьди квез куьмек гурай. За тухун кьве кӀварни яд. Сагърай куьн. На куьмекзаватӀа, Аллагьди чан сагъвал гурай, на куьмекзавачтӀа, Аллагьди адаз гьидаят гурай, адаз акьул гурай. Сагърай, лезгияр, сагърай.